Ronaldinho. Oh dear. They're going to charge an elimination to get back in again, Rob. They're giving me olays, olays. Va a llegar Biot, puede llegar de nuevo Ronaldinho, aguanta la pelota Ronaldinho, la deja. ¡Oh, mamma mía! ¡Qué sombrero! Eso no es un sombrero, vamos, es una plaza de toro de sombrero. El brasileño puede evitar que ese balón se pierda por la línea lateral, lo evitó. Intenta el recorte, se ha ido muy bien de Morata, llega al área, cayó al suelo, penalti. Penalti que ha señalado el colegiado. Señaló la pena máxima en favor del Fútbol Club Barcelona, no tuvo ninguna duda. Y la ovación para Ronaldinho, que ha hecho una